Faatalofa foi i le maimoaga o lo ta atunuu, mai lava i le aufueloloa seia paia foi le autulatoa o lo ta atunuu, o tupu ma tamalii, faletua ma failauga, ia aemaise foi ia le malosi o le nuu, nai o outou alo ma nai a tatou fanau, ua alofa ma faatalofa i le maimoaga o lo ta atunuu. Faatalofa foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia alo maia se faaopoopoga foi nei o mea na tutupu i Samoa nei. Aso lea na faapena ona molimauina ai le faatumulia o le mamalu o le atunuu mai le motu tele i Salafai, lea na latou molimauina le polokalame a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le faalauiloaina lea o latou anavatau. O le tasi o vaega na mua'i tomua i ai ia le faailoaina o le anavatau o le Vaega Faaupufai o le FAST, o le tulaga o le poloketi o le miliona. Lea ua folafola e le Taitaifono, le Afioga Laaulialemalietoa le Auatea Polataivao Fosi Smith, o le a siitia lea faamanuiaga mo itumalo taitasi. O se faaopoopoga lenei. O le a sii le tatou miliona i le tausaga lenei. Ua i ai le fuataga laitiiti ona o i ai nai nuu laiti ma pitonuu laiti e amata ai le sii mai le 1.5 miliona, 1,500,000, agai i le 2 miliona i itumalo uma o le atunuu. 2 miliona a le itumalo. Ae o le a fai e le tatou faigamalo le fua faatatau ina ia maioio lelei. O ai le nuu sa lelei lana faasoa ma lelei, faapena ona autafeloa. A i ai foi itumalo sa faatamala, e fua i ai le fua a le faigamalo. Leaga o tupe nei, e le se tufagatupe pei o le mea lea ua faasalalau mai nei e nisi. E le o lea. O le $2 miliona e atinae ai le itumalo i ona vaega uma. Ae pei ona matou fai atu, o le fua faatatau e lafo i le faigamalo pe afai tatou te taunuu mai i totonu. I nisi o tatou tala, i le afatia ai o Samoa i tausaga ua alu i le faamai o le misela, e mafua ona le mafai lea ona ausia e matua o le faatinoina o tui puipui ua faatulaga mo pepe po o fanau iti. O le mafuaaga tupito lea na mafua ai ona maimau soifua lea silia ma le 80 le aofai o fanau iti na maimau soifua ona o le faamai o le misela. O lea ua tuu aumolina mai ai le faamama avega ma le fesoasoani a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo pitolaau a matua i le taimi e fananau mai ai pepe fou po o fanau iti, lea ua avagalima ma tuuina mai le fesoasoani ina ia tuuina atu i aao o matua e fesoasoani i le tausiga o fanau mai lava le taimi faatoa fanau mai ai seia paia le 3 tausaga. O se faaopoopoga lenei o lea vaega e pei ona folafolaina i le anavatau a le Vaega Faaupufai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tupu alo ma fanau, aisea? Faatamala le Malo. Me fai atu i o tamaiti. Talu le faalavelave lea na tupu mai Safotu. Tui sese tamaiti. Ona taofi ai lea o tui ma avea le mea ua oo mai le faamai ae lavevea, tulou, tulou le oo o le upu i le tala lea. Na tapena mai i ina po o le a le tatou mea e fai i fanau faatoa fananau mai i le olaga lenei. O i na mafua ai ona ae le tofa i le tatou Vaega Faaupufai, o le a tapena se faamanuiaga mo fanau uma faatoa fananau mai i le afuafua o le mai o le tina, tulou lava, i le amata ai o le tauave a le tina o maitaga seia oo lava ina fanau le pepe ma oo atu i le 3 tausaga o le pepe. O lea la ua fuafuaina e le tatou aiga, 3,600 le faamanuiaga mo tamaiti faatoa fananau mai. Afai e maitaga le tina, afai e maitaga le tina, faamanuiaga nei na te maua ae le i fanau mai. Tina maitaga, le totogia le vaaia o le fomai, le auaunaga a le falemai ma talafua vai pe a manaomia. I le tina, maitaga. Ona tuu atu lea o le avanoa e lesitala ai le pepa fanau ma le pepa papitema, ona maua loa lea o le $200. A uma lena, ona faaauau loa lea o le tai $100 mai ia Ianuari e tau ia Tesema. Ae 3 tausaga e fai ai le polokalame lea. O lona uiga e 3,600, 3,800 pe a tuu i ai ma le $200 lea e ave muamua i le tina pe a fanau le pepe. O lona uiga e 3,800 le tupe i totonu o le 3 tausaga tatou polokalame lea. Ua matou manatu le tatou mafutaga, ia aua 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 ne i faataaloga i vai le mea lea. E le se taaloga faiga pepe lea tatou te o ai. Ua siia le tatou penisione mai le $200 sa i ai i le $300 a e penisione, 65 tausaga. Ae siitia le 70 tausaga i le $500. Sii le tulaga o le 65 i le 300, ae a umi lou soifua i le 70 tausaga, ia ona e taumafa loa lea i le aisikulimi $500. A o le faiga fou lea ua tapena i le mea lea, tusa e vaelua le penisione i le masina, e tai 2 vaiaso ma tala. Afai o le penisione e 300 i le masina, tala le tai 150 i le 2 vaiaso. Afai o le penisione sa $500, tala le 250 i le 2 vaiaso. Aua tatou te toe tuua i tua, faataliumi tama ma tina. Tagi mai ala ma le uma le tagi mai o tatou aiga i atunuu mamao, taugata pasese, faigata le feoai e tau oso i Fiti ia ma oo i isi tulaga e faigata ai le latou fesootai mai. O lea ua tapena le tatou Vaega Faaupufai e faaagaaga le $300 miliona aua tatou vaalele. O tatou poloketi investment nei o lea o le a tapena. Faamoemoe e 2 vaalele, e le mafai ona alu se kamupani vaalele i le taimi lenei e toe tasi, aua a pa loa le pau o le vaalele ua tatou tutu uma. E tatau ona i ai le tulaga e faaagaaga ai vaalele e 2 lapopoa aua le service ina Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Tutuila. Faaauau pea tatou vaalele laiti mo le auaunaga mai Salafai, aemaise ai le tausiga o le tatou Malo tele i Amerika Samoa. O le a toe faaauau a tatou malaga tuusao mai Asia, charter flights, lea foi na taofi tutu ona o lou aafiaga i le mataupu lea. Samoa ma lau silasila, e $6 miliona i le masina le tatou tupe e maua i le mea lea. Peitai na taofi tutu ona o le tuuaiga o au e manuia ai. A o lena sa outou silasila, faletalimalo, faleaiga, meataulima, na oo mai foi i inei ia Palauli le Falefa, faatau ma mea itumalo. O le a fausia le falemai fou i Salelologa nei. Ua vaapiapi Tuasivi ma ua manaomia se falemai e tu i le ogatotonu, e omai ai Sasae ma Sisifo ma le toe tau omai foi toe tau o i o. Ae sili ona fai se falemai tutotonu i le mea o lo o i ai le tatou taulaga. O le a toe faaleleia le falemai tele i Motootua, lena e tou te silafia, tele faafitauli ona o le fale fou ae le lelei galuega e maintenance ai falemai nei. Matauina e tatau ona tele le isi galuega e toe faaleleia ma faaauau tulaga o le maintain o tatou falemai. O lea ua i ai le fuafuaga e toe faaleleia uma tatou falemai i Motootua. O le a faaleleia uma auaunaga o falemai uma i totonu o le tatou atunuu, lena e tou te silafia. E tatau ona le tau toe atovaa mai i Salelologa po o Motootua. A lelei auaunaga i tatou falemai ia e i ai pea i nuu ma afioaga, ou te talitonu, ia, e le toe tau feoai le atunuu ae lelei mo latou. Mai le $3.75 o lea sa amata ai i le Malo, o lea o le a sii i le $6 i le itula. Mai le Faamasinoga Maualuga, e 23 masina ua faasala i le falepuipui le alii o Fatutia Saumalu i faamaumauga a le Faamasinoga Maualuga i le aso 20 o Novema 2024, sa taofia ai i le poloka a le Matagaluega o Leoleo sa faatino i le auala o Satupaitea i le motu tele i Salafai, le taavale o lo o faapena ona faafoe mai Toyota o le ituaiga o le Fiera, lea o lo o faafoe mai e le alii o Fatuatia Samuelu. E faatino ai galuega a le Matagaluega o Leoleo o lo o faatinoina le latou poloka i luga o le agatele ma maua ai se laau malosi o le ituaiga 22 i totonu o le taavale. Na tuuina atu le taavale i le maota po o le Ofisa o Leoleo i Vaitoomuli i le motu tele lava i Salafai ma sailia ai ma maua ai ia 3 kilipa o ututau e le faatagaina faapea ia se paipa e faaaogaina e ula ai le aisa. E 5 ato sipi laiti o lo o i ai ia le pauta o le fualaau faasaina o le aisa faapea fatumaluaga e 25. Na ioeina e le alii ona moliaga i luma o le faamasinoga ma tuuina mai ai loa le faaiuga a lana afioga Leiataua le Sir Darrell Clark, lea ua faasala ai i le falepuipui mo le 23 masina. O le alii o Fatuatia Samuelu, o se tasi sa galue i le vaega o suetusi a le Faapotopotoga o Tupe Lumanai Manuia a le Atunuu le NPF. Mai le Ofisa o Faiga Palota, i le tapunia ai o le piriota o le resitalaina o le mamalu o le atunuu mo le faiga palota i le aso 27 ma le 29 o Aukuso, lea na faamauina ai e silia ma le 15,000 le aofa'i o le atunuu e le i resitala, o lea ua faailoa e le Komesina o Faiga Palota le Afioga a Tuiafelolo Toleafoa John Stanley e lata i le 30 miliona le faatupega o nei seleni lea o le a faapena ona aafia ai le atunuu i faasalaga o le lē mafai ona resitala mo le faiga palota. Ua manino lava ona faailoa e le Ofisa o Faiga Palota i taimi o latou faalauiloa le $2,000 le faasalaga o se tagata e le i resitala mo le faiga palota ae $100 le sala mo le tagata e lē palota. E 117,225 le aofa'i o le atunuu e agava'a mo le palota, peitai e na o le 102,199 le aofa'i o le atunuu ua maea resitala mo le palota i le aso 27 ma le aso 29 o Aukuso o le tausaga nei. Ma le tatou tala mulimuli, i le agai atu ai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua le Atua Samoa ua tasi i le motu tele i Salafai e taumua mai ai le faalauiloaina o lana anavatau. O le avanoa foi lea na silasila ai le motu tele i Salafai, e le gata i latou na afifio ma tala mai aao i lenei aso i le hall i Salelologa lea sa faatinoina ai lea faamoemoe, aemaise o le vaiaso o le leo lumanai o lea o le a faagasolo ai le latou faalauiloa po o le road show, o le a faapena ona oo atu ai le Vaega Faaupufai i itumalo taitasi. O lea foi na maua ai le avanoa e faalauiloa ai le auvaa o le patia le FAST, lea o le a faamoemoe e tauva i le faiga palota le aso 29 o le masina fou o Aukuso. Gagaifomauga Nu.3, Laaulialemalietoa, Polataivao Leuatea, Polataivao Fosi. Sui Tauva mo le Itumalo Faasaleleaga Nu.3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. Sui Tauva mo le Itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Alo! Sui Tauva mo le itumalo Palauli 1, faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai Sui Tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 1, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Sui Tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga numera 1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le Sui Tauva o itumalo Faasaleleaga numera 2, Magele Sekati Fiaui. Patipati mai Sui Tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 4, Tea Toala Peato. Patipati mai! Patipati mai mo le itumalo Faasaleleaga numera 5, Vui Seinafulava Sione Masinamua. Itumalo Faasaleleaga numera 5 lava, tatou faafeiloai. Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le Sui Tauva o le itumalo Gagaemauga numera 1, Vaaoao Salu Alofapo. Pati! Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga numera 2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. Patipati mai Sui Tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 1, Lavea Laulauafolasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga numera 2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui Tauva mo le itumalo Vaisigano numera 1, patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi outou aao, faafeiloai Sui Tauva o le itumalo Vaisigano numera 2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai Sui Tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le Sui Tauva itumalo Falealupo, Sui Maseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu, patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Mua, Tilafono David Hunter. Patipati mai mo le Sui Tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Kavene. Patipati mai! Pene. Patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Patipati mai faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Feiloai, sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono mai Asafo, patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Taliilagi Beth Onisemo. Patipati mai. faatasi outou aao, tatou faafeiloai le sui o le itumalo o Lepa, Tupua Ioane Tupua, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le itumalo o Aleipata Itupa i Luga, Taufua Taua Edmund Taufua. Tatou faafeiloai le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao o tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa muamua, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo Leiu Ioane Lamos Telesio. Tuufaatasi outou aao, faafeiloai le itumalo Vaimauga muamua, Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Patipati mai ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga a Samoa 2025. Ame pei ona tatou mafuta ai lenei foi taeao, tuli tatao mai le afiafi nanei le Afioga i le Lua Emerson ma se faaopoopoga o tatou atamua. Soifua.